Haino hai mayung kwthwngbai hugo habuyun joto chaiwi kadulwi kwlangkha ukha huk khwlai Chanairog. Salsa se balia mayung hugo habui mugiteng thaikiteng kadulwi sajakbai mani. Haino hai mayung kwthwngbai choproja ukha Srimati Deburmani hugo bwsai Bikram Deburma no Kolyanpur Forest Office habunokbai khobjak Mohranipur Mongol Kamiwo. Chakra jungno swngai sawi mankha kheto tui kwrwi hwnwi kheto mai bolia hasam hatayo mai kaimani. Abo mayung bai kadulwi chai klan thangjak baikha se thamchi ba mai kaimani tabo thainani jorao se bebak no kadulwi chajak age bo waini waitham oba heke chopro jaka nokrok sabai jaka huk kadulwi klangjaka chana tongma ba se kwthang tabo oba hana saka sakrajak busuk mai kaimani ora busuk khotingkha ora iko yango bo 10 kg kai ora ado mam 30 kg ro ka wona mai फसल मावनानै समय जाता बुङो iko mai bo bura buri so kheto bo tui koroi ma bo ya hankai mudai phano harung sala phano khai golai yana hanai khai lai jama tai ko harung sala ne mas malia mayung se phai ko sa tai phai bai hankai sing ni monok ba busuk sal no kheto chala male yang tai yang narago para tong yango para kare nongo kam nongo am se ta kwangmano mayung bai khoti khlai go bo he फसल lo nongrok kai dabi ma da ba maya maya da tabule nok sabai jaka wani dusa iko mo charai phro abe bera besa to che bera tangkhe ge busu tangkhe ge mayo lai chu yangla group saga group ri to hangai mayo he yong na lama kari kha charai ganang abe chira jala ma ja khalai jaka burum bara ate khai noi ko yong lai jawi komte ang ko lai jamata nim bung khai ani bum gai sirmoti ngai gakan bung la bin bum khai bikrom ta nong para khai chim para mongol para nong edisi village ba sai ma bazar ni utor Cina boy ko mayung mutu dota na khodro mai mundu mundu apro bo mayung ka phum jaka bin banji thai ngo chana mairung tongma basi banji su jat mayung khaklap tola kalaikha bui bisa thangla ga bo daga mari khai yakung pasta da buso bo mari kha chili nin login borong ni Patimanatui forester no shingke borok saka salburung no borok mayung ringlai ma tongo titik ma tongya patiman joto mangpiliti sawi obhitalangai phunuknai apro department ja khamani khainai norok ki oro mayung rugnai parida sing doro tongo staff abo to local hisabe 6 jon moto tongo gai sing boto sara din no nogo ma tonglaya sini duty ngai sing 5 tan bisingo sing duty no holayo gangaron bisingo sing to mota wo bin mo je area o mai meo sing thang na nai ke deon sodar parawo te tini boro ko safai ga hini sing khana ga phailega sing mo video no sing tabu sing office no sing patak do hanai sing to tam sanai si no chumol tongo sing boro no sawya ko wai boro ga de phai ne bin tuta nang bo ong goren office andar ni sing ka kolam bunen sini kisani taseda ongno wansugui huk khlai jalai mani abobo mayungni bohogo mayungni yakungbe kadolja tabo tamo khlai chanai tamo khatinai tamo no phalui rang ajinai beleno wana laijak jinjala klajak huk khlai Chanairogni nukhungo abohne mangpili nujagi fekya tabuk